Hosanna filio Davidi, benedictus qui venit in nomine Domini. Rex Israel, Hosanna in excelsis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Benedicuissimus. Domine hos palmarum, se aliarum arborum ramos, et resta, ut quod populus tuus in tui venerationem hodieno die cooperater agit, hoc spirituate summa devotione perficiat, de hoste victoriam portando, et opus misericordiae sum opere diligendo, per Christum Dom nostrum. Amen. Pueri Hebreorum, portantes ramos olivarum, ovia verunt Domino, clamantes et dicentes, Hosanna in excelsis. Domine est et benedictus eius, orbis terrarum et univers qui habitant in eo. Pueri Hebreorum, vestimenta prosternibant in via, et clamabant dicentes, Hosanna filio David, benedictus qui veni, in nomine Domini.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secondo Matteum. Gloria tibi Domine. In illo tempore, cum appropinquasset Iesus Hierusalemis, et venisset Betfage ad montem Oliveti, tunc misi duos discipulos suos dicens eis, ite in castellum quod contra vos est, et statim invenietis asinam alligatam et pullum cum ea, solvite et aducite mihi, et si quis vobis aliqui dixerit, dicite quia Dominus is opus habet, et confesse dimittet eos. Hoc autem totum factum est, ut adipleretur quod dictum est per prophetam dicendem, dicite filii Sion, ecce rex tuus venit tibi mansuetus, sedens super asinam et pullum, filium subiugalis. Euntes autem discipuli fecerunt sicut percepit illis Iesus. Ed adduxerunt asinam et pullum, et imposuverunt super eos festimenta sua, et iunde super sedere fecerunt. Plurima autem turba staverunt vestimenta sua in via, aliatem cedebant cramus arboribus, estenebant in via. Turbeatem pepe cedebant, et quis sequebant clamabant dicentes, Hosanna filio David, benedictus qui venit in nomine Domini. Nos tibi Christi. Nos tibi Christi. Procedamus in pace, in nomine Christi, amen. Procurunt urbe cum floribus et vadis, in redemptori hoc via, et victoria triumphavi, et ignita data obsequia, filium Dei, o legente et pedicans, et in laude Christi, et voces donate curia, Hosanna. Gloria laus et omnibusi, rex Christe redemptor, cui puerit Deus. Da Deo, concit Hosanna Pium, Israel est rex, Davis et Iquis in acrones, nomine crimine domini, rex benedicite venis. Gloria laus et omnibusi, rex Christe redemptor, cui puerit legibus.
Am Sitos Ahanapium. Ingrediens et domino. In sancta pietatem Hebreorum et puri surexeros lectionem vitae pronuncias cum ramis palmarum hosanna clamabant in excelsis. Cumque audisset populus, quod Iesus veniret Iesolonima, exierunt obiam ei. Cum ramis palmarum, hosanna clamabant in excelsis. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, oremus, Domine Iesu Christi, lex ac redemptor nostre, in cuius honorem osramus gestantes, solemnes laudes decantavimus, concede propitius, utquo cumque irami portati fuerint, ibi tue benitiones gratia descendat, et quavis demonum iniquitate vel illusione profligata dextra tua protegat concedemit, qui visenas in saecula saeculorum. Amen. Amen.
Kyriale 17. Voor de mis gebruiken we Kyriale 17. Gezet. We komen nu terug in de, dus eventjes in de glorie van het koningschap en nu terug in de passie. Dus Kyriale 17 is de Kyriale van de vastentijd, in de vastentijd. Met de credo 3, die hier. Le Kyriale 17, credo 3. Kyriale 17, en de third credo. Dus in de Palmezondag is er geen asperges mee, omwille van de ceremonie van de zing van de palmen. En ook geen gebed voor de koning na de mis, want nu wordt alles vrijgehouden voor het koningschap van Christus zelf. Dans la messe, la ceremonie de dimanche de Rameau, il n'y a pas d'asperges mee avant la messe, à cause de la ceremonie de la bénédiction des Rameaux, mais il n'y a non plus la prière pour la, il faut bien dire, la conversion du roi. Ici en Belgique, nous sommes en Belgique, la prière pour le roi, parce que tout honneur et toute attention est vers la royauté du Christ même. In the liturgy of Palm Sunday, there is no asperges made before the Mass because of the liturgy of the benediction of the palms, and there is no prayer in favor of the king because all honor and all attention is towards our, the kingdom of our Lord himself, Jesus Christ. Thank you. Thank you.
Pater, Filius, Spiritus Sancti, Amen. In tuo latare degli. Ad Deum qui letifica juventut et meam. Vita mea Deo decena causa mea vincente non sancta vomi di quello dozo e rubia mea. Quia tu est Deus fortitudo mea, quare me reculisti et quare tristis in cedo, dum afflicit me inimicus. Emite luxem tua med veritatem, tuem seme de luxe rota luxante montem sanctum tuum et tabernacla tua. Et introibo ad altari Dei, ad Deum qui letificat juventutem mea. Confide voti vincite la Deus, Deus meus, quarta nu requargo turbas me. Spera in Deo, quonium ad hoc confitebor idi, salutare fructus mei et Deus meus. Domine, de longe facias, auxilio Duum, amen. Ad defensionem meam auspice, libera me, deore leonis, et agonibus unionium humilitatem Deus, Deus meus, respice in me, quare redere Christi, et longe a salute mea, verba delictorum eorum. Domine, ne longe facias, auxilium huum amen, ad defensionem meam auspice, libera me, leonis, et agonibus uniconium humilitatem. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie so.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus, omnipotens et videre Deus, quo manu generi ad imitandum humilitatis exemplum, salvatorem nostrum carem sumere, et crucem subire fecisti, concede propitius, ut et patiens ipsius abere documenta, et resurrectionis consortia vere amum, per iondem laurem nostrum missum filium tuum, qui te convive et hereditate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lex epistle beati post apostoli ad Philippenses. Frates, hoc enim senti in vobis, potet in Christo Iesu, qui cum in forma Dei esset non rapinam arbitratus est, esse sequarem Deo, sed semet ipsum ex inanivi, formam servi accipiens, in similitudinem hominum factus, et habitu in ventus ut homo. Humiliavit semet ipsum factus obedient usquat mortem, mortem autem crucis. Proter quote Deus exaltavit illum, et donavit ille nomen, quote super omne nomen. Ut in nomine Iesu omne genuflectatur, celestium, terrestium, et infernorum, et omnis lingua confiteatur. Quia Dominus Iesus Christus in gloria est Dei Patris. Deo gratias. Ten. Te nobis dignum exerame in voluntate tua. Deduxisti. Et cum gloria. Quam bonus est ad Deus ex discorde, mei ad bene motes sunt pedes, bene fusis ungressus mei, quia zelavi in peccatoribus, pacem peccatorum vides. Deus meus, respice in me. Quare me. De redi Christi si, longe a salute mea. Ve
Delictorum Deus meus clamava per diem nen exaudies, in octet not ascipiens ea mihi. Tu autem in sanctu habitas, nos Israel, in te spera virum patres nostri, spera virum de liberasti eos, a te clama virum de salvi factis fons, in te spera virum de non sum confusi. Ego autem sum vermis et non homo, opprobrium hominum et abiectio plebis. Omnes qui videbat me aspernabantur me, locutis sunt labiis et moverunt caput. Speravit in Domine eripe ad eum, salvum faciat eum coniam vult eum. Ipsi vere consideravirunt et inconspexerunt me, diviserunt sibi vestimenta mea, et super veste mea miserunt sorte. Libera me deore legionis, et accordibus unicornium humilitate mea. Quiti metis aminum laudate eum, universum semeniaco magnificate eum. Annunciabitur Domino generatio ventura, et annunciabunt celi justitiam eius. Populo qui nascitur, benficit Dominus. Passio Domini nostri Jesu Christi, secondo Matteum. In illo tempore, venit Jesus cum discipulis suis in villam, pedicitur Gethsemani, et dixit discipulis suis. Sede hic, donec vademi luce et ore. Et assumpto peto, et obes filiis Zebedei, cepit contestari et mestos esse. Tunc aiit illis. Tristis est anima mea, usque ab mortem. Sustinete hic, et vigilate mecum. Et progressus possilum procedit in faciem suam orans et dicens. Pater, mi si possibile est, tans eat a me calixiste, verum tamen non sicut ego volo, sed sicut tu. Et venit ad discipulos suos, et invenit eos dormientes, et dicit Petro. Sic non potuvisis una hora vigilare mecum, vigilate et orate, ut non intretis in tentationem. Spiritus quidem promptus est,
caro hotel in firma. Iterum secondo avit, et ora vidicens, pater mi, si non potesti calix transire nisi viva milum, fiat voluntas tua. Et venit iterum, et invenit eos dormientes, erant enim oculi orum gravati, et elictis illis iterum abiit, et ora vit etio, eundem sermonem dices. Tum venit ad discipulos suos, et dicit illis, dormite iam et equiescite, et cea propinquavit ora, et filius hominis traditur in manus peccatorum. Surgite, amus, et cea propinquavit qui me trades. Aduce eloquente, et cea Judas unus de duocim decim venit, et cum eo turba muta cum gladiis et fustibus, missia principibus sacerdotem et senioribus populi. Quia tempta dilit eum, dilit illis signum dicens. Quem cunque osculatus fuero, ipse est in et eum. Et confessi macedes a tiesum dixi, Ave Rabbi, et osculatus est eum. Dixit quelli Iesus, amice ad quid venisti. Dunc accesserunt et manus inie cierunt in Iesum, et enuererunt eum. Et ecce unus exis qui erant cum Iesu, extendens manum, exemit gladium suum, et percussiens servum principis sacerdotum, amputavit auriculam eius. Dunc ait illi Iesus. Converte gladium tuum in locum suum, omnes enim qui acceperint gladium, gladio peribunt. Amputas quia non possum regare pater meum, et exhibebit mihi modo, pluscam duodecim legiones angelorum. Quo modo vergo implebuntur scripture, quia sic oportet fieri. In illa hora dixit Iesus turbis. Tamquam ad latronem existis cum ladigis et fustibus cum prehendere me. Quotidia apud vos edebam docens in templo, et non me tenubistis. Ac autem totum factum est, ud amplite verentur scripture prophetarum. Tum discipuli omnes relicto eo fugerunt. At illi tenentes Iesum duxerent ad Caiphas principem sacerdotum, ubi scribe et seniores convenerant. Petrus autem sequabur eum a longe, usque in apium principibus sacerdotum. Et ingressus intro, sedebat cum ministris, ut videret finem. Principes autem sacerdotum, et omne concilium, querebant fassum testimonem contra Iesum, ut eum morti traderent, et non invenerunt cum multi facit est accessisset.
Ma visse me autem veniron duo falsi testes et dixerunt. Et dixit, possum destruere templum Dei, et postidum reedificare illus. Et surgens princeps sacerdotum ait illi. Nec respondens a Tea, questi adversunt et testificantur. Iesus autem tacebat, et princeps sacerdotem ait illi. Adiure te per Deum vivum, ut dicas nobis, Titus Christus, e filius Dei. Dicit illi Iesus, tu dixisti, ferum tamen dico vobis, a modo vi debitis filium hominis, sedentem ad dextis virtutis Dei. Et venientem in nubibus celi. Dum princeps sacerdotum cilit festimenta sua dicens, blasphemavit. Quid aduce gemus testibus, et cenum gaudistis blasphemiam, quid vobis videtur? Ad ire respondentes dixerunt, Reius est mortis. Dunc expuerunt in faciem eius, et colla fis eum ceciderunt, et aliotem palmas in faciem eius ederunt dicentes, Profetiza nobis Christe, qui est quid percussit. Petrus vero sedebat foris in atrio, et ascesis ad eum una ancilla dicens. Et tu, cum Iesu Galileo eras, ad ille negavit coram omnibus dicens. Nescio quid dicis, exeunte ad emilo januam, vidit eum alia ancilla, et aetis qui erant ibi. Et igerat cum Iesu Nazareno, et iterum negavit cum juramento, quia non novi hominem. Et pulpus illum, acceserunt qui stabant, dixerunt Petro, Vero, et tu exilises, nam et loquela tu manifestum te facit. Tum cepit et testari et iurare, quia non ofis et hominem, et contu egalus cantavit. Et recordatus est Petrus verbi Iesu, quod dixerat, prius quam gallus cantet termine gavis. Et egressus foras levit a mare. Mane altem facto consilium inierunt omnes principes sacerdotum et seniores populi adversus Iesum, ut eum moti traderent. Et victum adduxerunt eum, et adiderunt Pontio Pilato presidi. Dum videns Iudas qui eum tradidit, quod damnatus esset, penitentia ductus retulit, et tigint argenteos principibus sacerdotum, et senioribus dicens. Peccavi, tradens sanguinem justum, at illi dixerunt. Quietat nos tu videris, et proiectis argenteis in templo, recessit, et habit lacrios se suspendit. Principes autem sacerdotem acceptis argenteis dixerunt. Non licet eos mittere in corbonam, qui apetium sanguinis est. Consilia terminito, emerunt exilis agrum figuri, in sepultura peregrinorum.
propter advocatus et sager ille acer dama hoc et sager sanguinis, usque in odiernum diem. Tunc impletum est, quod dictum est per Ieremiam prophetam dicentem, acceperunt dicinta agente os, pretium appreciati quem apprecia verunt a filiis Israel, et delirunt eos in agrum figuri, sicunt constituit mihi Dominus. Iesus autem sedit ante presidem, et interrogavit eum presens dicens, tu es rex Iudeorum? Dicit Iesus, tu dicis. Et cum accusaretur a principibus sacerdotum et senioribus, nici respondit. Tum dicit in Pilatus, narradis quand adversum te dicunt testimoniam? Et on respondit eo ad ullum verbum, it admiraretur peses vehemente. Pediam autem solemnem, consuevera peses populo dimittere unum vinctum, quem voluvisset. Habebat autem tunc victum sinsignem, qui dicebatur Barabbas. Congregatis ergo illis dixit Pilatus. Quem votis limitam vobis Barabbam an Iesum, qui dicitur Christus? Sciebat enim, quod per invidiam tradidis sent eum. Sedente autem illo pro tribunali, misitat eum uxore iuius dicens. Nici tibi et justo illi, multa enim passas sum odie per visum propter eum. Principes autem sacerdotem et seniores persua, Sirum populis ut peterem Barabbam, Iesum vero pederent. Respondens autem preses ait illis, quem votis fabis duobus dimitti? At illi dixerunt, Barabbam. Dicit illis Pilatus. Vitigitur faciem de Iesu, qui dicitur Christus. Dicunt omnes, crucifigatu. At illis preses, quid enim male facit? At illi magis clamabant dicentes, crucifigatu. Videns autem Pilatus quia nihil proficere, sed magis tumultus fiere, accepta aqua lavit manus coram populo dicens. Innocens ego sum, a sanguine justi iuius, vos videbitis. Et respondens universus populus dixit, sanguis eius super nos, et super filios nostros. Tum dimisit illis Barabbam, Iesum autem flagellatum dadidit eis, ut crucifigeretur. Tum milites presidiis suscipiens est Iesum in praetorium, congregavirunt ad eum universam cohortem, et exuventes eum clamidem coccineam et circumdederunt ei. Et plectentes coronam de spinis posuvirunt super caput eius, et arundinem in dextera eius. Et geno flexor ante eum illudebant ei dices, Ave rex Iudeorum! Et expuventes in eum acceperunt arundinem, et percussiebant caput eius. Et postquam illus erunt ei, exeurant eum clamide, edierant eum vestimentis eius, eduxerant eum ut crucifigerent.
Exeunt exaltem in venerunt hominem Cireneum nomine Simonem, hunc Galia verunt ut toleret crucem eius. Et venerunt in locum qui dicitur Golgotha, quod est Calvarie locus. Et dederunt ei vinum vivere cum felle mixtum. Et cum gustasset, noluit vivere. Postquam mortem crucifixerunt eum, diviserunt vestimenta eius sortem vitentes. Ut impleretur quod dictum est per forfaitam licentem, diviserunt sibi vestamenta mea, et super veste mea miserum sortem. Est sedente servabant eum, et imposu virum super caput eos causam ipsius scriptam, ic est Iesus rex Iudeorum. Tum crucifixit sunt cum eo duo latrones, unus ad dextris et unus ad sinistris. Preter eum desatem blasphemabant eum, moventes capita sua et dicentes. Va, quid est tuis templum Dei, et intridu illutere edificas. Salvate met ipsum, si filius Dei es, descende de cruce. Similiter et princeps sacerdotem in audentes cum scribis et senio ionibus dicebant. Alios salvos fecit, si ipsum non potes salvum facere. Si rex Israel est, descendat nunc de cruce, et credimus ei. Confidit in Deo, liberet nunc si vult eum, dixit enim quia filius Dei sum. Id ipsum mortem et latrones qui crucifixi erant cum eo, improperabant ei. A sexta autem ora, tenebre factus sunt super universam terram us creatoram nonam. Et circa oram nonam, clamavit Iesus voce magna dicens. Eli, Eli, lama sabachthani. Hoc est, Deus meus, Deus meus, ut credere li Christi me. Quid amatem in extantes audientes dicebant. Eliam vocadiste, et continuo curens unus ex eis, acceptam spongem in privit aceto, et iposu vita rundini, et abat ei bibere. Ceteri vero dicebant. Sine, videamus, ane veniat Elias liberans eium. Iesus autem iterum clamans voce magna, et emisit spiritum. Et ecce velum templicisum est in duas partes, a sumus quae deor sum. Et terra mota est, et pete cise sunt, et monumenta aperta sunt, et multa corpora sanctorum, qui dormierant sur ex erunt. Et exeuntes de monumentis possessor ex ione meius, venirunt in sanctam civitatem et apparuerunt multis. Centurio autem et qui cum eo erant custodientes Iesum, fis utere motu et isque fievant, timuerant valedicentes. Vere, filis Dei erat iste.
Erant atemi bimolieres multe allonge, quae secut erant Jesum a Galilea, ministantes ei. Inter quas erat Maria Magdalene, et Maria Jacobi, et Joseph mater, et mater filiorum Zebedei, cum autem sero factum esset, venit quidam homo dives appari Mattea nomine de Joseph, qui et ipsi discipulus erat Iesum. Hic accessit a Pilatum, et petit corpus Iesum. Tum Pilatus iussit eredi corpus, et accito corpore Iosef involvit illut in sindone munda, et posuit illut in monumento suo novo, quod exciderat in petra. Ed advolvit saxum magnum at ostium monumenti et abii. Erat autem in vi Maria Magdalena, et altera Maria, sedentes contra sepulchrum. Altera autem die, qui est corpora sceven, convenirum principes sacerdotum et farisei a Pilatum dicentes. Nomine decorati sumus, quia seductor ille dixit ad vivens, post tres dies surgam. Iube ergo custodire sepulcrum usque in diem tertium. Ne forte veniam discipuli eius et furentur eum, et dicant plebis surrexita mortuis. Et erit movissimus ero peor pio. Ait illis Pilatus, abetis custodiam, ite custodite sicutitis. Illi autem abeontes munierunt sepulchrum, signantes lapidem cum custodibus. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnium, et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, filium Dei unigenitum, et ex Patre beatum, ante omnia saecula, Deum Deorum et Illumine, Deum Verum, Genitum non factum, consubstantia in Padre, perque omnia facta sunt, che opteros homines, se potem nostram salutem, descendite in cilis, et incarnatus est Spiritus Sanctus, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus siam nobis, sur Pontio Pilato,
passus et sepultus est. Et resurrexit est via die, secundum scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dextra Patris, et interrumpetus est cum gloria, iudicare vivos et mortuos, cuius regnum erit filiis, et in spiritum sanctum dominum, et vivificantem, qui ex pater filium in voce qui cum pare et filio simul adoratur, et honorificatur, qui locutus est per profetas, et unam sanctam catholicam, et apostolicam ecclesiam, confiterunt baptisma in remissione peccatorum, et expecto resurrectione mortuorum, et vita perpetuis seculi. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. In properem ex peccavit cor meum, et miseram et sinivicissimum mecum consitare turet non fuit. Consolante me qui sivit non inveni, et diderunt in escam meam fel, et incite mea poter potavirot mea ceto.
Suscipia Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nomini sui, ad utilitatem corpe nostram, totiosque ecclesiae sui sancet. Per ogni secola secolorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum cada. Amimus ad Dominum. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Dignum et justum es. Veredigam et justum esse come salutare, nos tibi semper tu gratias agere, Domine Sancte Patri potens eterne Deus, qui salutem humani generis in illo crucis constituisti, ut rondemus oriebatur in debitare sugere. Et qui in ognio vincebat, in igno cupi vinceretur per Christum Dominum nostrum. Per quem majestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes timum potestates, ciliciumque virtutis ac beata serafim, soce exultatione concelebram. Cum quibus et nostras voces, ut ad milioes de peccamus, suppicit libi confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus, Ladies Gloria to Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini.
Nobiscum peccatoribus. Per omnia secola seculorum. Amen. Oremus, precepte salutaribus moniti, et divina institutione famate, odemus dicere. Pater noster qui agit in cieli, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Padre nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia secula seculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei. Vita Thank you.
Confite of Dei Omnipotenti, Beate Maria Sempre Vergini, Beato Michaeli Arcangelo, Beato Giovanni Battiste, Sanctis Apostolis Petro et Paolo, Omnibus Sanctis et Tipi Pater, Quia Peccavi, Nibis Cogitatione, Verbe et Opere, mea culpa, mea maxima culpa. Idio prego, Beata Maria Sempre Vergini, Beato Michaeli Arcangelum, Beato Giovanni Battista, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctus et Dei Pater, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Miseriae vobis, omnipotens, et de missis peccatis vestis perducat bona vita eterna. Amen. In urgentia mortuorum et remissione peccatorum vestis perducat vobis, omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Eccianus di accequitare il peccato a mundi. Domine non sono digno, su di te sei tutto mio, se tanto mi credo e sarà la vittoria della mia. Domine non sono digno, su di te sei tutto mio, se tanto mi credo e sarà la vittoria della mia. Domine non sono digno, su di te sei tutto mio, se tanto mi credo e sarà la vittoria della mia. Thank you.
Pater, si non potest hic alix transire, inisi vivam illum, fiat voluntas tua. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Oremus. Perius Domini operatione mysterii, vitia nostra pugentur, et ius a desidere compleantur, per Domen nos mismis et filium tuum, qui te convivere et in eternitate Spiritus Sancti Deus, per omnia secula seculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicam mus Domino, Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater Filius Spiritus Sanctus. Amen. So, de l'esprit last evangeli, in this mass, il n'y a pas de dernier évangile. Dans cette messe, there is no last gospel in this mass ceremony. We zullen de antifoon van deze tijd. Ter ere van onze lieve vrouw, die altijd aanwezig is met Jezus en die voor ons het beste spreekt. De antifoon van deze tijd. Ave Regina Celorum. Ave Regina Celorum, nummer 55. Ave Regina Celorum, Ave Domina Angelorum, Salve Radix, Salve Porta, Ex Quamunque Mundo Lux Est Orta, Gaude Virgo Gloriosa, Super Omnes Speciosa, Valeo Vade Decora, et pro nobis Christum exore.